Adishatz. Qu'èm a Castèthmaulon d'Albret, un vilatge qui tien ua grana plaça en l'istòria, mès qui escon un terrible secret. Autalèu l'Antiquitat, los Romans qu'avèvan dejà comprés la situacion ideau de Castèthmaulon, pitat sus ua pena, un refugi, com ua isla sus tèrra. Au briu deus sègles, qu'a traucat nombrosas guèrras, tuadèras, hamièras, invasions, mès que s'ei tostemps estat dret. Qu'ei au parat de la Revolucion Francesa que lo drama irrevocable e tustè la ciutat de Gironda. La senescaucia qu'estó abolida, la vila amputada de las soas tèrras aus entorns, Castèthmaulon d'Albret que vadó la mei petita comuna de França, 3,3 ectaras, 970 mètres de perimètre, Castèthmaulon d'Albret qu'ei dejà, bon, e ben, qu'ei vertadèrament la mei petita